Tuaj txog txooj tshuaj no, thaij zem nej saib no nws zoo li no na. Zoo li no na. Zoo li no na, nws nyob tej qhov tsav siab qhov siab kawg na. Ces nws xa duab rau kuv ces kuv dhia rau nws ces nws qhia kuv kawm tshuaj xwb na. Nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no ib hnub ntuj los los nag pos pos fuab dub nciab tsaus ntuj nti li qhov nej pom no xwb na. Ces kuv tus phooj ywg nws ua hauj lwm nyob rau hauv tsev kho mob, nws ua kws kho mob nyob hauv tsev kho mob na. Ces nws kom kuv mus nrhiav tus tshuaj hav zoov, zoo ua tshuaj heev na, ces nyob roob zej roob tsuas nyob hav zoov loj loj li no muaj li na. Ces los los nag thiab kuv nce mus saum roob zej roob tsuas dub nciab li no xwb ces thaij xov tooj xwb los yoj yoj thiab nej yeej tsis zoo saib thiab na. Ces nws xa duab rau kuv lawm ces kuv yuav mus nrhiav na. Tus tshuaj ntawd nws hais zoo ua tshuaj rau cov tib neeg uas tam no koj qhov muag dub dub ces cov yaum tes taw, fuam tes taw, tes taw txaij txaij no na. Coj mus ces coj mus xyaw li ob yam rau thiab ces siv rau cov tib neeg ntawd na hu hais tias fuam suab los yog fuam yeeg no dab tsi kuv kuj tsis paub thiab na, nws tsuas hais li xwb na. Ces nej caum kuv qab peb mus na, mus ces kuv tsis thaij na. Ces nta zeb nta tsua nce hav zoov loj li no mus xwb ces kuv tsis thaij na, nej caum kuv mus ces saib tus tshuaj nws ho zoo li cas, nws xa duab rau kuv ces kuv yuav xyuas tus duab mus nrhiav na. Tus tshuaj ces yeej ib tug txaij txaij zoo nkauj thiab na, nyob cov hav zoov loj dub nciab li no thiab muaj xwb no na. Nej caum kuv qab peb mus ces saib tus tshuaj nws ho zoo li cas kuv mam thaij rau nej xyuas tus tshuaj na. Pos fuab dub nciab nce roob zej roob tsuas xwb ces los los nag thiab ces kuv mus los kuv tsis thaij na, thaum twg pom tshuaj kuv mam thaij rau nej sawv daws saib na. Nej caum kuv qab peb mus na. Nyob zoo kwv tij neej tsa na, kuv tuaj nrhiav tau li, vos tau li 2 xuab moos pem lub hav zoov ces kuv thiaj pom txooj tshuaj nyob no na. Txooj tshuaj kuv tus phooj ywg nws xa duab rau kuv ces txooj no na. Ces nws los los nag thiab nws nplua nplua thiab, hauv no los yeej siab siab yeej mus tsis taus li na, nta zeb nta tsua xwb ces, ces kuv yuav nqis qhov saum no na. Kuv nqis qhov saum no tuaj, kuv tuaj saum no tuaj ces kuv tuaj dob na, tuaj dob ces ntshe yeej tsis zoo thaij li qhov nej pom no na. Nyob ib nta zeb xwb ces mus los yeej tsis muaj chaw nyob thaij duab na. Ces ntshe kuv ib txhais tes dai tus ntoo no, dai tus ntoo no na. Kuv khooj ob pom ntoo no ces kuv ib txhais tes dob na. Kuv dob tau kuv mam muab thaij nej saib na. Ib txooj tshuaj nws ho pom tsis meej meej seb nws ho zoo li cas na. Tuaj txog txooj tshuaj no, thaij zem nej saib no nws zoo li no na. Qab zeb qab tsua nyob tej roob zeb roob tsuas siab siab xwb na. Qhov no los nag ces yeej tsis ntub pes tsawg na. Tshuaj zoo li no na. Txaij txaij zoo nkauj thiab na. Kuv tuaj dob ces ntshe kuv twb tsis tau tes dob thiab vim nyob ib nta zeb xwb na, nyob nta tsua siab siab xwb na. Kuv dob na yog yeej khaim cas yuav no, ces kuv dob na. Cov nplooj ces nws yeej nkig nkig, koj tsis zoo dob ces nws yeej lo cov nplooj xwb na. Zoo li no na. Zoo li no na, nws nyob tej qhov tsav siab qhov ces yeej siab kawg na. Kuv ces thaij thiab ib txhais tes dob thiab thaij thiab ces yeej thaij yoj yoj li qhov nej pom xwb ntag ne, ces kuv dob tas tso ib pawg kuv mam thaij nej saib na. Kuv dob tau tshuaj ces kuv yuav nqis ntawm nrad na. Cov ntxhab ntxhab thiab hav zoov hav tsuag dub nciab li no xwb ces los los nag kev nplua nplua thiab ces kuv tsis thaij na, txog nram qhov tiaj zog kuv mam muab cov tshuaj tso ib pawg thaij peb saib na. Ib pawg li qhov nej pom no na. Pem ces yeej ntxhab ntxhab thiab ces yeej tsis zoo thaij thiab ces los los nag pos pos fuab thiab ces kev nplua nplua thiab ces los txog no kuv thaij nej saib na. Nws yeej tag pab txaij txaij li no thiab qab nplooj nws txaij txaij muaj muaj kab qhov nplooj ces nws muaj ntsis ua plaub tsaw zoo li no na. Nej tus twg paub cov tshuaj nws zoo khov dab tsi thiab lub npe hu li cas no ces nej ho comment rau kuv thiab na, kuv kuj tsis paub lub npe thiab na. Tus phooj ywg nws ua hauj lwm nyob hauv tsev kho mob kws kho mob ces nws xa tus duab rau kuv ces kuv kuj mus nrhiav raws li tus duab xwb na. Ces kuv tsis yog nrhiav muag ua nyiaj rau nws na. Neb txhia neb tias kuv puas yuav los kuv tsis yuav na. Kuv tus phooj ywg thaum ntej ua tub rog ua ke ces nws mus kawm ua kws kho mob lawm ces kuv nyob tas hauj lwm ces kuv los kuv lawm xwb ces nws txawm mus kawm kws kho mob ces nim nws kho mob nyob rau hauv peb Nyab Laj nyob rau hauv lub tsev tshuaj loj thib ob na, li kuv sib hais tas na. Ces nws xa duab rau kuv ces kuv nrhiav rau nws ces nws qhia kuv kawm tshuaj xwb na, nws mus kawm, nws yeej mus kawm tshuaj los kho mob nyob hauv tsev kho mob thiab nws yeej kawm cov tshuaj hav zoov tshuaj roob zeb roob tsuas li no thiab na. Ces nim kuv haj tseem yuav mus kawm seb kom nws qhia kuv seb zoo tshuaj dab tsi yam twg yam twg nws xa duab rau kuv ces kuv pab nrhiav rau nws na, tsis yog nrhiav mus ua nyiaj na. Hais li rau nej sawv daws paub na. Ces kuv thaij nej saib tseeb tseeb na. Nws hauv paus ces nws yeej muaj tsheej ya tsheej ya nyob ni na, tsheej ya qom vawg zoo luaj ntiv tes na. Tej ya tej ya li no, nplooj ces nws zoo li no na. Ces nws tawg paj kuj zoo nkauj thiab na. Cov no ces kuj yeej pom muaj tsawg tsawg xwb na, nws tsis lam muaj ntau ntau thiab na. Kuv nrhiav 2 xuab moos thiaj li, yuav luag 2 xuab moos ces kuv thiaj pom na. Zoo li no na. Zoo li no. Ces tshuav ob yam thiab na. Tshuav ob yam thiab ces kuv xa yam no mus ua ntej rau nws cia. Tej hnub tsis los nag lawm mas nws mam xa duab rau kuv ces kuv mam rau mus nrhiav na. Ces nej caum kuv qab peb mus seb ob yam ho zoo li cas thiab na. Ces nyob rau daim video tom qab ces kuv mam ho mus nrhiav seb nws ho zoo li cas na. Ces ua tsaug nej cov saib sawv daws na, mam sib ntsib dua na. Hnub los los nag thiab ces kuv thaij li no xwb na.